1941, 45 Тыыннаахтар умнубат сыллара. Эйэни тэниппит советскай дойдуга баламмат сэриинэн фашистар киирдилэр. Сокуоннай дуогабар суолтатын сүтэрэн собаһа оһох кыыллар соһуччу түстүлэр. Кэриэйэ сирбит киэргэллээх киэннэрин Гитлер баандатын тэпсиэҕин кэриэтин. Үрүҥ күн сарсыарда арҕаҕыттан тахсыаҕа, өрүстэр уулара төттөрү устуоҕа. Сэрии, сэриилэһии, ыстыыгынан кэйсиһии, тыын, тыыҥҥа, хаҥ, хаҥҥа, мэлдьи тиһэх кирсиһии. Күҥҥэ хэтэ атаакаттан тыыннаах хаалыан биллибэт, кимэн киирбит полкаттан элбэх киһи төннүбэт. Сэрии диэн сэгээр, сэрии! Алдьархайтан атыны, алдьаныыттан уратыны аҕалбат арыт кини. Өлөрүмэҥ, бэйэҥ өлөҥ, алдьатымаҥ, эн алдьаныаҥ, оннук тыйыс олуона, уоттаах сэрии сокуона. Аан дойдуга дьикти күүстээх, баар эбит сырдык кырдьык. Ким киниэхэ эрэллээх, ол охсуһар бухатыырдык. Сэриигэ бары баарбыт, бары байыас аатырбыппыт, саллааттар фронт буойаннара, хаалбыттар тыл хорсуннара. Ийэ дойду көҥүл иһин илбистээхтик кыргыспыппыт. Ийэ дойду дьолбут иһин Гитлеры кыайбыппыт. Кыайыы! Кыайыы күнэ! Дьол-соргу кыайбыт күнэ, сүрэх бары күүппүт күнэ. Кыайыы күнэ, мичээр күнэ, Кыайыы күнэ, уруй күнэ, эмиэ Октябрь кэриэтэ, үлэ үрдүк кирбиитэ. Суох буоллун сэрии! Тох буоллун өлүү!